Ndikhumbula kakuhle ke into yokuba amaxesha amaninzi asikange kubekho nto siyifihlayo evusisizwe. Zonke izinto sizixelile futhi satsho into yokuba wonke umuntu onqwenela ukungena azimanye noMaskandi kwi-White Nation Artists Association. Sathi ke wonke umuntu siyamcela into yoba makazimanye. Impendulo ke kwaba abathi mhlawumbi bona hayi noko mninqanaba lam seliphezulu kakhulu, asinangxaki naloo nto. Sinengxaki thina ngabantu esibaphakamisayo sibasusa phantsi, kwaye singakhethanga mntu noba sokwinqanaba eliphezulu, kodwa ngenye imini uyobuya uzidibanise nathi enzela into yoba sikwazi ukubamba uMaskandi, sikwazi ukubamba okanye ukuncedisa ii-artists zakuthi. Now apho ndiya khona ke ndiya kwinto yokuba omnye uyabuza mhlawumbi into yokuba why kwaBhaca. Sithe xa besijonga sihleli sabona kubalulekile into yoba xa sibona noko ekhona amaqhawe kwelo cala elithile, masiye ezi awards zihambe ziyokwenzelwa khona, ize mhlawumbi next time sibone mhlawumbi into yoba kubaluleke okanye kuzobalula kangakanani into yoba sizirelocate kwenye indawo apho kuzokwazi uba abantu bafikelele khona. Into esiyenzileyo ke kwezi awards, ndikwazile ukuthetha nawo amaqhawe, ndibonisana nawo, sajonga ke ngoku into yokuba ingaba mhlawumbi iqhawe elinokuthi liphumelele lingafumana ntoni. Salinika i-10,000, iqhawe lesibini u-7,500, iqhawe lesithathu lizafumana i-4,000. Kanti ke sabona kubalulekile because uba uzokhumbula kakuhle amaqhawe anabo abavoti babo, abantu abavotayo. Sabona kubalulekile ke ngoku into yokuba masike senze icebo ngelithi umvoti ovote kakhulu makafumane yena i-3,500. Mandiyiphinde, i-3,500. Loo nto ke ithetha ukuthi ke naye umntu othe wabe uvote kakhulu unexesha lokuxhamla. Yabona ke ngomhla we-9 ka-August siphaya eMount Frere eSophia Park. Kulapho ke sicinga into yoba amaqhawe azozibonakalisa khona. Kwaye ke ndiyafuna ukuthi kubantu baseMzantsi Afrika, ndiyayivuyela kakhulu into eseniyibonakalisile, inkxaso niyibonakalisile ngakwiphondo iMpuma Koloni, ngakumbi amaqhawe aculayo uMaskandi njengoba njena ejongelwe phantsi. Sizicela kwakhona nezitishi like Mhlobo Wenene into yoba make basibuze ngelithi la maqhawe njengoba erejistarishile kuzo zonke indawo, koSAMRO, koDistroKid, so bekumele ke ngoku into yoba izibe iingoma zabo ziyadlalwa. Yiyo ke ngoku le nto siqondayo into yoba sinazo izikhalo zona ekudala bekhala ngazo, nesicingela into yoba ekugqibeleni zizawusombululeka. Sithi ke enkosi kubantu baseMzantsi Afrika ababonakalise inkxaso, ngakumbi iphondo iMpuma Koloni. Sizawuqhuba neVasa Awards nakulo nyaka ozayo futhi zabe zikhona ngo-2025. Enkosi.